Ulo. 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 Paa. Paa. Tuhod. Ulo. Paa. Balikat. Ulo. Bilisan nyo. Okay, paa. Tuhod. Balikat. Ulo. Balikat. Balikat. Ate, straight ka ba? Bata mo masakit ang ulo mo? Paa, tuhod, balikat, ulo, paa, tuhod, batok. Batok dito. Sige po, tatapusin na po natin ito at tinatawagan ko po ng SOS sa Cashiering Ministry po dito sa harapan. SOS sa Cashiering Ministry. After po nito, okay, paa, tuhod, balikat, ulo,